Cupɛ a yɛn ɛn walɛ mɛ ca thiäŋ kɛn dee mi di̱i̱t rɔɔn ɛ bɛ̈ɛ̈w ni diaal ɛn sini ni diaal. Ca thiäŋ kɛ dee mi te ta̱k ciaar, ta̱k ciaar te tuɛli. Kɛ dubabani ca yɛn gua̱thni. Te nanä nɛ kä Jubä aari mɔ ŋu bä lɔ aari. Kä ɛn kɛn ji̱ kumɛ rɔ. Thinɛ ta kap kɛ ko̱r Jubä nä. Kɛ thinɛ ti te Jubä te guɛy kɛ ti tɔ SPLM-IO te nä duay mac. Ɛŋu mi go̱o̱l kɛ dhɔr nɛ. Kä ma luk gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ba luk run. Cäŋ kɛ 25. Kä ma ji̱ African Union kiɛ ji̱ UN ti ci ben walɛ. Kä te ben i̱ ciaŋ. Kä ka dhɔr mi liɛni kɛn yɛni mɔ bä. Ci na dual kɛ dual ma di̱i̱t. Ɛŋu mɔ yɛn kɛ dhɔr nɛ kä kɛn ji̱ kumɛ kɛn rɔ. Tɛkɛ rɛw ti la la̱r kɔn. Rɛw ti̱nä. Tɛkɛ mi la̱r kɛ tɛkɛ kumɛ jɛ rɔɔdɛ. Ɛn kumɛ mɛni ŋän la̱r ɛ kɔn näŋ wal mäni mɛ te Bol Mel thi̱n. Ko cɛ wen in dee Junub dä mɛn a la lat dee jɛ mi wi̱i̱ Bol Mel ko cɛ wen mi ci Bol Mel rɔ cua lap kuäär dee Dawak. Mi ci Bol Mel rɔ cua lap kuäär nɛ dee Dawak. Ko nɛ dee pɛth nɛ go̱o̱r dee mac dee ŋulɛl. Cɛ wee dee Dawak. Cɛ ruac thi̱n ɛn kup mɔnä. Mäni mëë ci ja̱a̱ŋ ca diɛn bɛ yɛn. Cu na bɛ mɛrɛ tɛk nɛ ti ya yio̱w kual. Gat kä yio̱w ti kua kual i̱ ciaŋ. Cɛ jiön nɛ ciɛ yio̱w ti ca kual. Ci ja̱a̱ŋ ca diɛn thiec. Gari. Salva Kiir ɛn ci ku muɔ̱n nä diaal ɛn te di mɛ. Muɔ̱n ca ku thal ja̱l, muɔ̱n ci ku puɔ̱nydɛ ku bɛy. Kɛ dɔ̱ŋ in cär kɛ bä, cikɛ la, cikɛ te guäthdiɛn. Ci ja̱a̱ŋdiɛn thiec, ɛ jɛ ku muɔ̱ɔ̱n koli nɛn walɛ, ɛ jɛ kɔn ku ba̱ny duɔɔth nɛn walɛ, kuäär raan bia ŋa. Ci ja̱a̱ŋdiɛn da̱a̱k. Nyakiɛɛr, kɛnɛ family diɛn, kɛ gua̱n, kɛ man, kɛ dämani, te group diɛn. Kɛ nɛy tin thiec kɛ ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ banɛ lɛl di. Ba kɔn kumɛ Nyakiɛɛr, i̱. Ɔn, kä kuäär raan ɛ ŋa. Ga̱a̱r kä mɛ yɛmɛ tɛ kua̱r tɛ tanɛ kua̱r kɔn te ya yɛn ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Ga̱a̱r mɛ yanɛ ŋu nöön dee te di. Ci na yu tekɛ thuu da̱ŋ rɛw. Kɛn ja̱a̱ŋ kɛn rɔ yu te thuu da̱ŋ rɛw. Te cikɛ mä thi̱n. Ɛn jɛ nɔ ci yu group mɛ te Nyakiɛɛrɛ, ɛn jɛ ni la yɛn naath. Kui̱ bä accuse i̱ ca yu kual. Tekɛ kuël mɛ dee kuël mɛ dɔ̱ŋ yɛn. Ɛn jɛ nɔ ba bä mɛn na ba wi̱c na kul bath kɛn. Ɣöö nɛ tɛk ma jäl rɔɔdɛ thiec na rɔ̱diɛn canɛ thi kuäär. Ɛn jɛ nɔ. Ɛn jɛ nɔ. Bɛ kualɛ yɛn dhɔr täämɛ ɛn kup mɔnä. Cɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ruac thi̱n kɛ ɣöö thiec ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn kuäär ba lɛli. Tɛ̈r kɛ kuäär ɛn te di. Kuäär banɛ naŋ, ba naŋ nuɔ̱ɔ̱ri i̱ ɔn kar kä kuäär an biaŋa. Canɛ thi direction. Ja̱a̱ŋ thiec din yɛn thi direction. Ɛn ɛ nɛɛnɛ bɛ kulɛ te na ɣöö gari ca wä ko̱r Akobo, ca wä ko̱r Akobo. Ma ɛn thuu cikɛ mät. Nɛ nhial cɛ da̱k. Ɛn duɔl in la liɛŋ ɛn tɛkɛ duɔl mi a bä dä. Ɛn jɛn duɔl ɛnɔ däk ɔ cɛ da̱k, cɛ da̱k yɛ thuɔ. Ni mëë cɛ te nɛy ri a din yɛn ni kɛn rɔ cɛ da̱k yɛ thuɔ. Jɛn ɛ kul te nɛy te wee dee ni wä dee ku wä Akobo wä luɔc thi̱n. Kä cɛ da̱k ni nhial ɛn duɔl. Kulɛ wäni. Kä na cikɛ mät. Däk na ni rɔ̱diɛn. Gari ŋutdan mɛ ɛn jɛn dee la kuäran. Cakɔ go̱r nɛ, takɔ ŋutdä. Ɛn jɛn ɛn thuu kɛ kɛn tɔ̱nɛ. Ɛn jɛ riɛk ɛnɔ. Ɛn jɛ riɛk ɛnɔ. Mi rɛwdɛ. Ca bi kulɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛ la ti kuɔ̱rɛ jɛ ca lat. Cualɛ hidden hand, cɛ kul cɔl mɔ lɛ hidden hand, ter mi ci jɔɔc. Ɛn kɛ rɛw ti, ɛn kup mɛnä. Kiɛ ɛn hidden hand ter mɛ ci jɔɔcɛ. Ɛn rɛw ti, bi kɛɛl bi tuɔɔ, bi la ni thuɔɔnɛ. Kɛl bi tuɔɔ, bi la thuɔɔ, kɛ ɛn jɛ rɛy Junub bi thu. Ɛn kɛ rɛw ti, ter mɛ ca tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛnɛ kup. Cu guic ɛn kup kɛ bɛ teti. Kuäär ci puɔ̱nydɛ bɛ yɛ thuɔ̱. Ci car kɛ ci jiɛl thuɔ̱. Ɛ group mɛ dɔ̱ŋ ni kum naan teti. Ɛn group mɔ, tɛ group mɛ ci lɔcɛ tɛth. Tɛ group mɛ ca nhɔk ɛ kɛn. Ɛ tha̱a̱ŋ na ri ɛn kup kä ɣɔw mɛ jɛ ɣɔw ku ŋa̱a̱ni mɛ jɛ. Ɛ bi ku ben nikä ŋäc na ni ɣöö dee cual makarpon ni tekɛ kup ma ba lɛl ɛn walɛ. Ɣöö dee rɔ jäl ti ni rɛy duëël in ti thi̱n ci dee mɛ ŋäc. Ɛn kup ɛ very risky jɔ ɔ wa pär ɛ la̱t lɔɔrä nɛ tekɛ mi ba la̱r ɛ dee wä jɛn raan la̱r kɛ jɛ. Kɛ dee wä jɛn raan dee liŋ ca wä tekɛ ti ɛ ŋu. Kä ma ya ŋa̱c nɔ ma ɛn jɛn wä dee rɔ li̱w kɛn wä dee yɛn. Ɛ very risky. Ɛn kup once cɛ fail ma ci tɛkdun ci bɛ yɛn ɔ yɛn ɛ itɔ. Once cɛ fail ɛn jɛn ɔ kua play. Nä bum. Go̱rɛ taxis in te gɔw ca pärɛ yuac lɔr baŋni ca jiɛc ni mi la̱r kɛ jɛ raan ɛ trusted people. Ɛn jɛn la̱r kɛ jɛ kɛ nɛy ti kuatdiɛn trust. Trusted people ɛn jɛn a la̱r kɛ ci jiɛc ni raan. Ci jiɛc ni raan. Kä derɛ te ni kɛɛl cɛ rɛ ni dämuɔɔr cɛ rɛ mäthdu la miɛth ni kɛɛl kä ci dee mi ŋäc ŋun ti lɔcdɛ mɔ cɛ rɛ ni ta̱a̱ te Jesus in wee. Mi wa wä guanyɛ Judas Iscariot ɛn jɛn. Ɛn kup wu te di wee dee jɛ ran dee ŋa̱c tekɛ kup mɛ ca lar walɛ wa kä Jubɛ mɛ nɔmɔ derɛ tuɔɔ Jubɛ ni nɔmɔ. Ti ram mi dee mi ŋäc ci dee mi ŋäc ŋun bi tuɔɔ. Ɛn jɛ nɔ. Kɛ jɛ duɔl in la liŋɛ tekɛ duɔl mi ca wä ba dä. Distur nan te kɔn mi guiy jɛ nä gɔaa. Ɛn jɛ nɛ wanɛ thi̱nɛ. Ɛn jɛ nɛ wanɛ thi̱nɛ. Dee jiöni ɛn in da̱rɛ wä ti kɛ ni nan diɔk ti mɛlɛ kɛ guiy ɛn. Mi wi̱i̱ Jubɛ wi̱i̱ ka̱y kɔ lethɛ. Guɛy nɛ jɛ. Mäni duɔl mɔ ba bi dul kɛn African Union. Guɛy nɛ duɔl mɛ teti ba bi lat kɛn nɔ. Ɛnɛ. Ɛmɛm ti kɔn mal bi mal nan. Nɛ ci riɛw mɛ ci bi raar kɛ thi jɛn. Kä cäŋ ya i̱ jiön ɛnɛ ba kuäär luny ruun cu i̱ ŋäth. Ŋäth ɛ nä cɛ bi raar ci nɛn. Cu bi ko̱o̱k kä media ca ba kuäär luny no. Ŋäth ɛ nä ci kuäär bi raar ci bi raar ci nɛn ci ruac. Ɛn jɛn ca lar Salva Kiir bi kuäär luny ruun cu i̱ ŋäth. Ca lar ɛ AU ca wä tɛ kuäär ba luny cuɔr i̱ ŋäth. Ŋäth ɛ nä ci kuäär bi raar. Ŋäth ɛ nä ci kuäär bi raar. Ɛn jɛ nɔ ŋäcni ni jɛ ɣöö kuäär bi raar kä bi la kuäär. Lakin ɣöö ba imɛr ti tɛ kuäär ni ca ba luny ti mɛ cu ŋäth ɛn tɔ ŋäcni jɛ kuäär dɔŋ ni lɔc kuäär bi raar thuɔ̱k. Bi la kuäär. Ɛn group in te kä Jubɛ group da̱rɛ wä ko te group in go̱o̱r dee in tiaar dee lar. Group in jay rɔɔdɛ Riek Machar dee mi la kuäär. Kuäär ca dee mi naŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ do̱r mi dɔ̱ŋ. Ɛ thi̱n ɛn group mɔnä. Ɛn mi thiɔw ja̱ŋ. Ɛn group mɔ dee in tiaar dee lar. Go̱o̱r dee mi lɔth dee lar. Te group in rɛw dee. Min duɔ̱ɔ̱c i̱ sapat. Gari wuni ni nɛ kä wa lɛl nɛ wuni cɛ bi gɔaa. Bi Jinubä mɛ bɛ da̱k nɛ bi li̱w banɛ thiran. Kɛ bɛ da̱k bi la ŋɛth Jinubä. So tɛ group da̱rɛ wä. Tɛ group in ci sapat dee duɔ̱ɔ̱c. Dee in tiaar ɛ lar. Dee mi lɔth ɛ lar nɛ bi li̱w. Kɛ group in wee ɛ wuni mi wan yɛ lar nɛ cɛ gɔaa. Ɛnɛ. Te thi̱n group tɔ. Tekɛ thi̱n. Ɛn jɛ nɔ. Mɛm guɛy nɛ jɛ. Kä yɛn SPLM-IO cu ja bay lɛ mamɛ duɔ̱ɔ̱r bä. Cu ja bay mamɛ duɔ̱ɔ̱r. Tia jɛnä nyin kun ɛ kä lep. Ŋa̱c ɛn kumɛ mɛ yɛ tuɔɔ. Ɛn ro̱o̱lun tɛ wani. Ɛn kumɛ mɛ yɛ tuɔɔ ɛn ro̱o̱lun tɛ wani. Tiɛn tiakɛ pa̱a̱t mɛ di̱i̱t. Ca i̱ bi lat ɛlɔ̱ŋ kä hidden hand mɛ bä. Mi ti mi cɛ ku kään thiɔw kup kä tekɛ hidden hand mɛ bä tiakɛ ro̱o̱l mɛ di̱i̱t bä. Kuɛ tuɔɔŋ kup cɛ ku tuɔɔŋ kup. Kuɛ la kup. Tiakɛ ro̱o̱l mɛ di̱i̱t mɛ bia play mɛ cia i̱ go̱o̱r bia niɛn. Kä mi kuɛ la hidden hand mɛ tiakɛ ro̱o̱l mɛ di̱i̱t mɛ bia play. Ɛn gua̱th ti da̱rɛ wä ti tia thi̱n. Kä ɛn gua̱th ti da̱rɛ wä ti bi kɛɛl bi tuɔɔ mɔ ni thuɔ̱ɔ̱nɛ bi tuɔɔ. Ɛn jɛn ɣöö tia ji̱nä cu ja bia dhɔɔŋ cu ja ba ɛ mam ɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔ bɛ ba ɛ jɛ tia thidaat kiɛ bia jɛ yɛr wä di bia ɛ ŋa̱c ɛŋu bia lɛl ɔ. Ŋu bia lɛl. Cu ja tekɛ te tanɛ mal, thi kɔn mal, thi kɔn mal. Kä Junub thi kɔn mal. Thi kɔn mal. Cu ja tɛr ram mi ŋääth i̱ tɛk mal mi lar kɛ thilɛ jɛ. Ruacni kɛn kɛ election, ŋa̱n te wä election. Ruacni kɛn wä ni kɛn election. Ɛ election mi wäni ca campaign lar. Ɛ ŋa kɛn ɛ ŋa candidate ti wä kuany? Ɛ ŋa? Kä wa tɛk kɛ election kɛ December. Ŋa̱cɛ kɛn ti tɔ̱, ŋa̱cɛ ɛn game in kua play, ɛ game mi teti. Ciɛ mi thia, mi te kɔn kɛ Junub ciɛ mi thia. Mi guɛy ɛ kɔɔd mɔ thia, ciɛ mi thia. Ciɛ mi thia. Mi ciɛ raan jɛ lem nyin ɛnɛ, guɛynɛ. Bi Kuoth bi la̱t ɛ la̱t. La̱t ɛ la̱tdan. Bi Kuoth bi la̱t ɛ la̱t.